E tu mau pea ma maulunga le vi inga ile atua. Molona lofa malona anga lei. Ile neita eo o lona sapati mātango fie. Fai lo ni leo whatauvaa. E fai masui o matanga luenga i Samoa le ngata fo i leo te itai matanga luenga. E mumole antuai le au whatalofa le ngata fo i leo o le whawhelo inga. I le ngaluenga wao asio tanto e kalesia sistek. Mata mai lava i sio tanto te itai ya Pastor Willie Papu le ngata fo i leo le whalitua ya tiana ma le ainga i le neitai au. E whawhelo i antu le suafa manu malo le tanto matai. Whawhelo i antu ma whatalofa antu i sui ale World Council le autustusi ya Pastor Pali ma le ainga le neitai au le ngata fo i leo le te uoloa ya Pastor Ata Tanuvasa ma le ainga le neitai au. Whaafelo ai antu i le suafa manu malo o Yesu Kiriso le neitai au. E le whaangaloinga i a teitai matangaluenga malatou whalitua. Le whaangaloina le neitai au o matangaluenga teitasi tangata e kalesia. Ai le ngalo ai fo i le neitai au. O na whaafelo ai antu i le tanto au talavou le ngata fo i leo tanto whanau. I le suafa manu malo le tātou matai. O le vi inga i te talaina i le tātou sauninga i le neitai au. Ua saunia le au whenga luenga au polu sifo. Lau wheel tātou te talo.
lo mātou tamae o i le langi. A mātou saune sue lau fionga e ala le sona le nei tai au. Mātou ole ngā pa ia fio mai te to lua ina i mātou. Pa ia tu whaafonga sio mātou a inga ka le sia le nei tai au. O i lava se tasi o whaiona maua mai le whi au le tai au nei. Ia lau whaunga ma lau whaunia. Pai me lau mea whai ngā luenga wana o se fuefo le lele i lau silwhanga. Whaunga ina lau lava mana i le nei tai au. Ina ia ma whaiona manino lau whilangano. Mau ai se whi au e wha malosia ilo a inga o le whatuatua. A mātou whaatali atu i le aso e te whio mai ai. I lo lava suafa i su wa ole mau mātou te talo tuai nei. Amen. Ora maua le whi au i le nei tai au se mau o whautuina e le tātou le sona. Mau mai le tusi i seia lona matau pui fitu. A lona whai upo e iwa. I seia lona matau pui fitu. A lona whai upo e iwa. Te mana si tātou whaitauina whatasi le nei tai au. O le ulu whai o e wharaima. O Samaria lea. O le ulu foi o Samaria, o le atali o re malia ia. A feito te le whatuatua, o na le whatu mawina ai lea o auto. A moso teimi e te whaitau le mtau pulea, o loo whautuina i le taua Asuria, ma le valoanga o le Mesia. Wa whamatala mai e nei, wa si taua mai no ese, a eile me wa tupu, i le ainga o le tua, wa a fia i fo i malato, pe le tu ainga o e wharaima. E pe e whao soso po le whao lulu mai o Samaria lea, te mawar whaupu mua mua, wa whamatala mai e le o se whainga, wa si mai e le tupu o Suria, i le tupo yuta, taimi o iei a asa, na iei le o whiwesia inga i te tono le nuo le toa. Ar whiaua le tae hane nei, wa au mai wa le ngata mo le a inga o le toa, le a inga o le whaatua toa, ia o aise tasi o mwhaiona whaafonga mai lo leo. Lo mna le whaautu, le whiau, i le vahanga muni la wale maulea, a faito te le whatuatua o na le whatu mauina leo oto. Le kale sia e le tau whamatalaina le mau ma le whaitau o le whatuatua o le whavaelea o le tātou sa ilinga ma le tātou sa walinga i le langi ma le ola e whava. Te whaitau tu spai e tu sia Peteru o lo lisi mai ei me fitu manau le tu e whao popo i lo whatuatua. Langa o le whawai ma reka sfuru ono whe mai o le whatuatua ma baptisoina e whao la ina lea. O po Paulo mai whamtalanga la apostolo tu se Korinito, lua Korinito e nipa whao pe fitu a whai o la tau e le sava vali le tino mea. Ai sava vali le whatuatua. Tere tangata e sa vali e au auna o na mewa aia. Ale o nanga le kalesia fitu sa motu totas. O le whatuatua tātou te tau ai. Whatuatua e te sa vali ai. O le whatuatua e te ola ai. O le whatuatua e te manu malo ai. Numa le whautu tātou le sona i le neitai ao. Tu mau i le whatuatua. Stand firm in your faith. Le anga a le maulo tu, le kalesia, e te tawhea. Pe a le tu mau le whatuatua. E leo le lotu, e leo tofi, al whatuatua. E leo le whatuatua le whaiwheau, e leo le whatuatua le kalesia, ai whatuatua i a Yesu Keriso. Ele tau whamtalaina le winga o le whatuatua. Mai whamtalanga le tau spaia. A le whatuatua le whalangolango i mea o whamoe moe ai.
o le mautinoa o mea le waia. Le hainga o le tua, o le whamoemoenga o le sistek, o le whamoemoenga o le whailesona, o Yesu Keriso. Bori mautus pa ia e whamoemoe le stangata i te malaia. Whamoemoe ia Yesu. Wa tātou wola le teimi, wa whaalia le mana o le tua, wa whaalia le ao le tua, e kai rei, ma taitai eila nei ka le sia. A e whautuanga o le whiau o le tai au nei. Whiau munmuri wa mai a te tātou, tusia mātai o e lua suwha, mai e tala ina e whai ma mori mau. O na o mai leo le ngatanga. Ar whai upa sutolu. Whafonga whai upa sutolu. Mātai o e lua wha whai upa sutolu. A o le tu mau se ia o le ngatanga e whao la ina lea. Sa moa. E le wa ai tātou ia Yesu le tala le lei. A o le whatua tua na e tu mau ai. Le sona le tahau nei, tu mau I lo whatua. Le anga e le tu mau, e whano, le eisi tātou whamamoe. A leo whetalai eso, a o le tu mau, se ia o ngata anga, e whaola ina lea. Saude ka le sia le tua, le tau whamtraina wa e sira fia. Se o na wala au oe malo ainga. Peitai, a e le tu mau whatua, e li tai au te alu ese ai. E li tai au e te ta whea ai. Tai au e te alu ese ai ma le upomonia le tua. Tau tino le fionga le tua. A o le tu mau se ia o le ngatanga. E whaolei. So sister, e ta ua lo tu mau. Tu mau lo whatua tua. Ai tu mau ono le lotu. E le asu te ta whea ai. Ai tu mau ono le tangata, e le asu te alu ese ai pe ai te tangata. Au te mana o le whiau le tae nei, ia e tu mau I lou whatua tua ia Yesu. A leo umana whamatala le tuspa ia. O le tatou whamoemoenga, e whalango ia. O le vaenga mo mona le sona le tae au nei. O le ase me tupu, be a whai tau te le tu mau. O le ase me tupu, pe a whai o te le tu mau, if you will not stand in your faith. O le ase me tupu, what happened? Si sira te atou whamtalanga al tuspaia, e pere sutasi wheu pe ono. A le ai fo I se whatua tua, e le mawhai na fia mai o ia. A wae ta tau I le aluatu I le tua, ona tali tonu, o loo soifua o ia. O ia foi, na te matua tau wia mai, o e matua sa ili a te ia. Si sira tato, a le ai se whatutu, o rona winga wa tau mai, wa le ai so wa tue le tu mau alu ese. Wa alu ese mar whatutu, o na alea, mai tuspa ia a le ai e le mawhai, o na fia mai le tu. Rona winga e li mai, e mawhaina e sau e te lotu, mawhaina e pese o le lotu, a wa le ai so whatutua, o le ale unga, e le mawhaina fia mai le tua. Ai manao le tua il tangata lotu, sister, tali tonu o lo soifua le tua. Wa tato wola il teimi whaiu, teimi wa whaalia ai le ao le tua, ma whaalia ai lo na mana, e whao ngā ai oe mao, o ni tangata whātawa. O le mea na luala, a whai o te letu mau, a whai e te letu mau, si sila le roma sutasi wheu pe roas furu, malie, a ua ngaui e seina I lātou, ona o le whātuatua, a o lo tu mau oe, ona o le whātuatua. Au e te whamawanunga, a ia e fefe, o vai mtau tian me, whaafonga reo po whaonga ina tuspai, whai mai ua ngaui e seina. Nona winga a le tu mau I le whātuatua, e ngaui e le tua tātou, ua ngaui e seina I lātou, ona o le whātuatua. Le ainga o le tua,
Awa nei ngau e sea tātou e le tua malana ngaluenga. Ai ala na ngau e sea tangata, wale ai se whatua tua, ai si sira na mun muni al mauwhai mai, aua e te wha mawalunga, rona winga e ngau e le tua tangata wha mawalunga, aua e te fefe, a ia e matau, ia e fefe i le tua. Ia e fefe i le tua. Fear God. Langa ngau ai a tātou e le tua. Pe a whai e wha mawalunga i le tua. Pe a whai e le aise wha tua tua. Tāua le tāne. Ai lo wha tua tua. Awane i ngau e sea oe e le tua. Tātou i te uanga ngau e le tua. Ono wa wha mawalunga o tātou loto. Ai foi tātou maurean whai mai mua. E ta tau o na tali tonu tangata. O roso i fua le tua. Tau sir fian mea leina lu esir tangata ma le tua. O le mele o le leta tonu. Ma le mele o le loto e leanga. Ai sia e wha mawalunga le loto. A ona e nei ain mena. E unanga ngau e le tua. E fiu a wale toa la vea i mai ai. Wale mawhai. Aisha leanga wale ai se whātua e te mairan me tupu tangata i le tu mau whātua e peris furu whai pai tonu valu ma tonu sumareiva a e ola le ami o tonu i whātua i le malea a tu muli e le fia lava lo loto i a te ia a o i tātou e le ni tu muli i le malaya ai fatua tua e ola ai le nganga. Si sira tātou. Le me tupu tangata ai wale ai sono fatua tua. Me tupu tangata ai wha mawalunga lona loto i le tua. Fe mai e una tu muli. E le ngata nga ngau e le tua. Ai tu muli. A tu muli la e le fia i le tua. Ai fe mai tu spaia. A tu muli le malaya. Sistek wale si teimi. Sau sa tani e wha mawalunga, wha feita ngai loto whanau le tua. Au nae te iloai, tangata wa matanga ngau ese le tua. Au tangata e wha tua, e iei le lofa, muti vale. E iei le whelwhaninga oso. Le anga e wha lango i le tua soifua. Te wai mo tangata e wha lango i lona poto ma lona. Le tofa mai tu speia. Whai atu ie tangata malosi. Awar wha lango i lona malosi. Whai atu tangata poto. Awar wha lango i lona poto. Tangata maua. Awar wha lango i lona maua. Pe awar mita ai. Aya. Ai se me mita ai. Tu sielo na ngol tu sielo. O fatu na le kalesia sufitu. Sa moto totasi. Ia wha ina oe ma lau whanau. E le langi ma le ola e whawau e ala e whātua te re ma lue tu mau e whātua o whautuanga la lewa mai le te hane vaenga lona lua le sona tu mau tu ia mau lau tu au e te tau oto au e te nofo ai manao le tu e te tu ai tu mau tu mo le tua. Stand firm in your faith. Fatua tua le tua. Si sita tau le mau. E soto e su wha. A lono whau pa e su maltolu. O na tali atu leo mose le no. Au atu te fefefe. A iau tau lau tutu ma wa ai atu i leo la tanga mai a Yehova. O le a whaia e ia mo tau i le asonei. Wao ai kupito ia tau te wa ai atu i ai. I le asonei. Tau te le toi loa lava i la tau e whaua. Ai tātou o maire no. O vai atu, ai ku pito tua ar sami ulaula. O le se wha moe. Mai lo le mon whaptalanga a mose. Au atou te whiwhiwha. Ai au tau lau tutu. Tu ma va ai. Ai ngā mata. Au le so. E manao le tua, e te tu mai wa ai i mata o whatua tua.
e te iloa ai le tua malosi, le tua sistek, le tua te ina le kalesia i lona teimi mulimuli. Aingo le tua i le nei tai au. Ai se ai te solo muli ai, ai se ai te oti ai, wa e le tu mau, wa e le tu mau i le whaatua tua. Tu mau i le whaatua tua. Lua no whai ngā tupu, alam tau poe losi furu whai poe sufitu. E le tau o tau i le nei taua. Tu ia o tau, ma ia o tau tu mau, ma o tau wa ai atu i le o la tanga, mai ai o lo ia te o tau, iuta me Yerusalemae, aua le fefefe, aua foi le matatau, ia o atu tae au ia te ilato, o ia te o tau Yehova. Si sira tātou sa, e le tau whamatalahina. E ala nei to i lalo ngā luenga, leanga wai whalango lango ia te oe, wai whalango lango i resi tangata. Au i whi mai tala le ona le tua, whai atu ia te ila tau te le tau le tau anei. Tu whalei, ai tu mau. Tu mau ma wa ai atu i le o le tanga. O lona winga o le tupo o lo whaatua tua ma lo tu mau, o lo tu, ai le o lo tau oto mai moe. E le o lo tau vale vale i lalo whi mai whaatua tua ia Yesu. Ma nao mia le tu, ai tu ma wa ai le o le tanga. E le tau tātou, tātou iei teimi whahiu, teimi e mū vai le tua e whaumala na ngā luenga. Tu mau whaatua tua. O le sine mea tā ua e whamauni e tu mau. Si sina tu sine mia e losi funu. O le nei, o le mea tau te whaalongo i eile leo le pū, i au tau whaapoto mai ai a te i mātou. E tau lo tātou atua, mo i tātou. O i nā o hao ai, whai atu ne mia le no, o le mea la mai ini mai e le pū, o le mea tau te whaalongo ai, i a tau o mai umai ai. Whaapoto mai, ai sea, e tau Yehova mo i tātou. O le atau le leo le pū, o le atau le taitai. Amen. O le me a langa e taitai, e o pongi uma, ma muri atu ele no e whaapoto iai. Tangata nai tō mauru whaatotua. Ai tō te rongo fia tangata ua reis whaatotua, e whaatau te, e iri maripu e sean me anu iai. Whaalonga tuno na leo e tō momu hano na leo. Ai sea, e le fia whaapoto i le mea i eile pū. Ai whai tau whamtaranga Paulo ne kasi e konito, a whai e whaale tonu na iri pū, i oise sa uni e tau. O le hatau whai whiau, o le hatau taitai, o le mea langa mai e taitai, e whaapoto i ele no. Ai so se kale sia, wa amata na ngau ele tua, e itanga te le fia ore me i le pū. E itanga te whai alo na ta mai, whai alo na poto, ai sea, wa le whaatua tua, i le tua, a wa whaalango lango ai e lo na poto, e lan taimi, e tu muni hai, e to e fiu e whai inga luenga, wa alu, lenga wanga ngau e le tua. Ale whametu spaya, e ngau e seina, ona o le whaatua tua. Sister, e leo tātou e manuia inga luenga. Mātou nei Samoa, vesil whiau, manatu Samoa e le poto atu lotu a lewa, a wa toa whire mu, ona o le tua. Wa amata na malama lama, pauan mana onga le tua mo lana whanau, mo i mātou alo i Samoa, ia tū mau i le whaatua tua. Whaalongo i le leo le pū. Aftai ne usa o ona aftai ne kalesia, o le mea i le pū, whaapoto ie. O le mea ave hei whiau le tua, whaapoto ie. Aisea, e tau Yehova mo i tātou. Tau le tua mo tātou. Sister, ke tau le tua po whetenga lue hai.
tau le tua moe e tu se matou ngā luenga I Samoa e whatua tātou I loa o le toto ma le ano o uso I tātou I le aso I whaamarusia I le asa te loa I nao lo uso le wa leisi teimi tātou te wheitangai e leisi teimi tātou te toi whe matea e o le teimi fusia I tātou tu tū whatas a le whe maine mea a tau whaalongo loi le leo le pō I au tau whaapoto mai a te mātou o le ata o le mea lava I heide teitai I a lango I heide no ai sea e tau Yehova mo I tātou so se ka le sia la e lango la tu teitai le ka le sia nai wa ai wa venga le tua ai le ka le sia e te tangata teitai e sasa fo I le tua ai sea e le te tonu I le ao le tua me muni po mero na tonu a o ina le mawhaina e tru mai tu mau whatotua a o lava mo le hainawa e le mawhaina anto tu mau tato la ngol metu e una e tu muni pe no whamtalari te imuso al futuanga le tu spei a whai ai le mawhaina wa I e mana tu natu le upule a le tua si sira sakari e whawhi poe ono ua tali mai o ia ua whai mai a tau o lo whape mai o le fionga le nei a Yehova I a seru papelu o lo whape mai e leo le fita e leo le malosi a o lo ua nganga ua feta lai mai a Yehova mana o le tue matua tau mai tae o nei siste a tōr fast food tau sanga o saunga lua e le o le fita e le o le malos a ro ua nganga le nganga pa ia o le tua le na le ua tātou sapi ai le tāone ai mawhau I lo malosi ai mawhau o lo tūlai mai nā fuai walata mai le asu e te aro esea e le mawhai rana e tū ai e loa le tāone o le nganga o le tua le utatou I ai le tāone e musuia lo fina ngano na ngā lue le tātou teitai au ngā lue lau whai ngā luenga ngā lue tangata lotu a le o tō ai ngā luenga a Samoa e le o fita e le o malos a o le nganga o le tua na afuai le nei ngā luenga e le o tātou la e le mawhaina e tū e le mawhaina tū mau pe a whai e te manatu o oe na mafuai ngā luenga a o le nganga o le tua o le mauno na lua no foi ngā tupu mtau pe tolu lua a lua no foi poe valu o ia te ia le lima o le tangata a o ia te I tātou Yehova lo tātou a tue fsosoani mai ai tātou ma tau ai o tātou taua wa whaalango lango foi le nuu I upo e se kia le tupu I uta taimi o tau mo whai mai sane rivi fia o so whai le nuu o le tua mai ngā au e tele tangata wa lewa na tau fe mai tala e se kia le tupu o le nuu o le tua Iuta o le lima o le tangata lai whaalango lango I eisa na rivi so o whiau ta hel nei awa te whaalango lango I tangata whaalango lango I le tua Yehova lo tātou atua e whi soani mai soani lo ainga soani lo karesia soani lo mtangaluenga so se mete manawai o le Yehova ia tātou siste e lo se lima stangata o le au Yehova le ia tātou e whi soani mai a te tātou ai se ai te so muli ai ma fua pe e whaalango lango I le lima o tangata
ai se hae te le tu mau e whatotoa. Ona wai whaalango i lo malos. Wai whaalango i fita fita. Ai awana i ngalo ia te oe. O le nganga o le tua lea o tātou sapia. Le nganga o le tua e ngā lue solo. Le jofe mai roma e manu no manu. E ngā lue fatasi me uma. E le lei ai e alo lofa i le tua. E move le tua me uma. More sister. Pe whasanga tau menla langi. O leia tātou le limo. Po le ao Yehova. E no se limo stangata. E le tu la foina mai Amerika, New Zealand, Australia, o mai Samoa. O le eile au malosi. Le fisosoana. Le aingo le tua whiauna le taune. Tu mau i lou whatotua. Whatotua i a Yesu e te olai. Ono Yesu, amene. Lo mātou tamae o i le lang. Wa umar whiau le taune. Whatupu lo mātou whatotua. Ma ia mātou tō mau. Se ia o le tae au e te whio mai ai. Whaora ina i mātou mā mātou whanau. Whamanuia lau kālesia. Whamanuia e o whafonga mai le nei tae au. Ona o Yesu. Amen. Mātou tamae o i le langi. Ia te oe pēr le vi inga e whaavau lama. Ona umo whai ona mātou lia mai le nei tae o fugo lo sapat. Wa umo whai ei ona maua le nei awanoi lunga o penga te whai langi. Mātou te whasoa ai e ala i lau o fionga. Na mātou ole lea nganga pa ia pai atu, pai ane, pai ifo, ia aio fina ngalo o lau i kālesia. Whia lava o maua mai eile nei sauninga. Ia iei lau whaunga ele nei tae au. Pai mai lau mea whai ngā luenga mō le whamatalaina o fionga. Le amataina o le nei sauninga se o ilo na whauina. Fo ia tulo vi inga nei maso umai o ili whau lava. Amen. Ma o le teimi whaapitole nei, o le awina o le tātou sifuluai ma tātou taulanga. Pe whaoa e le tangata mea le atua, a o outou whaoa o mea. A o outou whai mai, ni a ea o mea ua mātou whaoa. O outou whaoa me se fuluai ei a outou mea.
atoa mataulanga. Ua matua whaafanoina o utou. O le nuu malava, awa ua utou whaoa a umea. Valaulia ia le tātou awhia, tātou tutulai. Ina o maia mea e se fulua ia ia au tau mea umalawa i le fale e tu uai mea. Ina ia iai i mea ai i le ufale. Ma ia o tau fatofo mai i hatia o ile nei mea. Ua fetalai mai ai le li o au. Pe o te le toina puni o le langi. Mo o tau. Ma sa atu le manuia mo o tau. Ina ia se ia silisili o na tele. Lau saunia tātou se talo. Loma tauta mai o le langi. O la wafio sa e foai. O la wafio foi e te aveseina. A betai le neita e au o mātou mai a vatu le vi inga i la wafio. E tu sai ma whaamanianga o whapenao na e whaamanuia mai ai i lau nuu. I le nāwa yaso. Whaafetai i lau walofa malawanga le lei. Whaaftai i mea te tele, whaaftai i mea māta ngofie, o e whaia mo i mātou, ma mātou wahinga, o whapena o na mātou o vantu oile whaaftai i ante oe. Ia whapena o na o ngā, ia le neise leni o whapena o na tuatu anto o tō mātou loto, a wā i alau ngā luenga, whaamanuia mai le mātou au fia, o le mātou, o le atu le ilo sofa Yesu. Amene. Ele suafa le atua le tamā, le atua le alo, le atua le angangsa. Fia ai e whaatalofa atu le tātou ngā luenga wao.
mai lava ila na au na ta ia wao ma le fletua ma le nofa ano e fia fo ia fatar fatu ila na au na ya autu stusi nga luenga wao ma le fletua ma le fanau la na au na te uloa ma le fletua ma le fanau te tai mutanga luenga e fia i la lolangi ma o to fletua ma fanau salafa ngā luenga le tua i tua fia o ngā luenga le tua o lo no pia iai a wale tua ma lo no filangalo fia e fatal fatu i le fiafi i le suafa manu malo le tua ta lofa lava o le atalaina le nei sauninga i le viinga o le tua ua saunia e le au faipesi saunia le tātou te talo. Lo mātou ta māpa i ae o lo o fio ma le langi. O oe lava o le atua sili ese o le atua mamalu o le atua e pa ia. Ma o le atua o na nafi o le aso mātai au e le liu lava la o fio. O le atua e whane neina tangata ke wisian uma o e ua talitonu mailoa. O e au le tupu au lungana a toa manlalo nei. O mātou oli lava mafia i le leitai au lo usapati. Ina ua e mamori mai le soifua ma lo mātou ola. Mātou te whaatinoina sauninga o le nei sapati.
e pe o na mātou masani ai, mātou te nono manu a wā se manuia, ma vatu le taulanga whaafitai a lau whanau. Mātou whaafitai tele lea i lo wang le lei malo alofa i le lei tai au. Awa mātou ole atu lea nganga o lau fio lo mātou tua, pa whaatangsia le mana o lau fio. Se ia fio mai le lei sauninga wa amataina, ina ia mawhai o na mātou talaina le lei sauninga i le manuia. Fo iai le vi inga ia te oelo mātou tua. Ulai o lau mea whaingaluenga e sili o na whātau wā mai lava. Se vaenga o lau fio ngā la mātou sa ili ai le leitaia. Pē se alo finangalo whaalia mo i mātou. Mātou te talo i ailo wānga le lei whaafonga lau ngā luenga o au. I ailo wānga le lei mau whaamliang. Ngalo ni o mātou se ma whaale tonu. E lau lava sua whaua o le matatalo o toi nei. Amen. O lea maua, se whea whamanosi le leisa pati, e tō matawina ai le soifua au tātou iai i taimi whaingatā, ma taimi wi ngā o le nei soifuanga o e soifua mo tātou ola ai. O lea maua le tusi whaitau, lua le no whainga tupu o lonong tāu koe tōru si furu ma le lua. A le whai upo e fitu ma le manu. O le tusi lea o le amawai se au tu o le wheau ma se wha malo singa i le nei sapatia o tātou iai. Mai le whai upo e manu. O ia te ia le lima o le tangata. Au ia te tātou i ova lo tātou atua e soa ni mai ia te tātou. Ma taua i o tātou taua. Ua whalongorango foi le nuu i le upo e skia le tupu o Utah. O le tala masani. Le tala ua filfilia i le nei sapati e whaima. Whamaru singa mo oema. Le whanau filfilia le atua. O whea lama, tawhara ngā ruenga, o e tautua ai le atua. Pe mai le whai umpu, ua whai mautu o le whea au le tai au le lei. O ia te ia le lima o le tangata. A o ia te tātou, ia o malo tātou atua, e whesoa soari mai ia i tātou. Ma taua e taua, o tātou taua, ua whalango rango whai le nuu. I le upo e sikia le tupu o Utah. Hoi mai ao, sauni mai sana rivi ma asuria e si taua mai le nuu o le atua sa Utah. I le se fulu ma le whao tausanga ao pale mai e sikia e whai matupu o Utah, whai mai ua sauni e sana rivi ma asuria le taua e si tau mai le nuu o le atua po sa Utah. Nuu o sa Utah whai mai ua tau ai le suafa o le atua ma avea sa Utah e tau ai le suafa o le atua o lo soifua le langi. Ina ua mai ina i tuainga se furu ma le lua o Israelu o le vainga se furu i lunga o Israelu a no nofo peni a mina ma sa Utah. O ina o tau ave mai ai le suafa o le atua whaalia ai le mana o le atua. Sulfao tausanga talu na tulai mai e sikia e whai matupu. Ai ta pena e asuia po sana rivi ne tupu whai mai was ta pena masauni le tau ai si tau mai le nuu o le atua. Na iei le upu wha malosi le tai au le nei male maua filfilia e whai maautu o le wha malosinga mo oema. Whautuina leo le wheau le nei tai au. Le wheau wha malosi le atua mo oema. Pe ana o whai atu le teimi o sola, a o e soifua mo tātou ola, e teimi whaingatā ma teimi wi ngā o le soifuanga.
o mai le fa marsinga ile tai au le ina ia toi fa malosi ai nga lu nga wao au tato ia te mi fenga ta ma te mi winga o so ifuanga fa tu ina lo fe au le tai au nei o ia te ia de lima o le tangata a o ia te tato Yehova lo tato tua e fe soa ni mai ia te tato ma tau ai taua o tato taua foi mai le vam talanga eskia ile nu ole atua moi loe eskia ia au taua subia foi mai e toa to tele au tau e ai me tau foi mai e ai ia no fo fa ta vale ia nai fi au ta fa sau pe sa savau ai loa ele tupo sauta ale fa no lango ile tua ele ma fai no manuia le taua ma fuanga na fa pe foi Ezekia ilana fa na ole tua filfilia pole no ole tua Yerusalem foi mai o ia te ia le lima o tangata au ata tu te pole saita isia o lo ia te ia le lima o tangata a o lo ia te tatou Yehova le tua e fiso soani ia te tatou matau ai o tatou taua e fa pena foi le fa marsinga le tai au nei le ngaluenga ao e tele mautaua o lo si mai ele ti apolo ele fa nau le tua e tele taua o si mai ele fili mana mai lei ma le ti apolo e fa sanga tau le pumoni le tua au te manau le tai au le nei ngaluenga ao o lo ia te ia le lima o le tangata a o lo ia te tatou Yehova lo tatou tua e fiso soani mai ia te oi ma tau ai tau o le ngaluenga le tua vaenga mua o le fe au le tai au le nei fili e puni vai puna ma lia i tua le ai foi mai na fa longo Ezekia ua ta pena mai ia le taua sana vivi ma suia foi mai ona fili lo le ila tu ele na te fa lango ile tua ango fili mai wo puni vai puna e ai vai tafe ma vai puna o alia e tafe mai tono nu au manatu Ezekia e tatau ona puni vai ia e ofi mai ele fili e ofi mai ai au asuia lua no foi nga tu pe to suma lua foi pe fa foi pe to du mal fa ona fili le o ia mali wa ia te ia ma ana fita e puni vai puna o i tuo le ai ua la to fiso soni fo ia te ia ona fa poto ai le o tangata e to tele ma ua la to puni vai puna uma ma le alia e tafe do tonu le no ua fa peane e o mai se a tupo asuvia ma la to mau o mai tele ua manatu Ezekia e tatau na puni alia ma vai tafe aisa e ofi mai ai aua asuel e ofi mai ai au ane fili maletia Apolo aua sana vivi le tupu no la to fili le puni vai tafe ma vai puna e loe Ezekia vaenga e ofi mai ai au o le fili wa fa sanga tau ile nu o le tua lua no fa inga tupu lon tau po lua sifuru fa pe tolu ma fa ona matau le o Yosefatu ua ia whamalosi e sairi ili ia Yehova. Ma ua tala ina e ia re anapongi ia yuta uma. Ona whaaputopoto ai lea o yuta e sairi ili ia Yehova. Ua latu o maifo ia ai uma o yuta e sairi ili ia Yehova. Le tala ia Yosefatu le tupo o sauta. Whalongo o si la si tawa mai Moapi Mamoni. Tasi ale mea na manao iai le tupo sauta Yosefatu. Finau ile atua. Fai mai na ona matau
leo Iosefatu ma whamalosi sa ili ia Iowa. Whaaputopoto leo le nua sa ili ile tua. Aisea, e loa Iosefatu, e pau leo le malosi anga. E mauai le nua le tua le malosi. O le sa ili ile tua whamai, mua matau Iosefatu ile tua. Wa ia whamalosi sa ili ia Iowa. Wa ia tala ina le anapongi ia yuta uma. Ona whaaputopoto mai leo sa yuta whamai, ua sa ili ia Iowa. Ua latu o mai fo i ai uma o yuta e sa ili ia Iowa. Ele ma fai na manu malo le taua pe a fai tatu te whanango lango e lo tatu malos pe a fai tatu te whanango lango i le atamai whanango lango mea uma i le atua ma fuanga le nā ma tau ai o se fatu i le atua ma ia saunia le anapongi ia yuta uma Roma i vanu fai upu e tolu sumalatasi o le nei se asa tatu upu i nei mea a fai ua au i tātou ma le atua o ai se whaasanga tau mai ia te i tātou. Amen. Pai mai le apostolo i le kalesia i Roma. Roma po tangata o le atua. A fai e au i tātou ma le atua o ai se whaasanga tau mai. Whapena le tai au le nei le ngā ruenga o au. Pe ano fai atu le teimu sola. Wale masino taua le fili ma le te apolo e whaasanga tau mai le upumoni a le atua. Ai o le mana onga i le tai au le nei, i le fe au wha manosi mo e ma, tātou whaanangolango mea uma i le atua. Tātou whaanangolango mea uma i le atua soifua, e manui ai taua e tauina e lana whanau. Siasa tātou upu i le mea, a whai e au i tātou ma le atua. O ai se whaasanga tau mai. Tani ele o tolu lua sumalfitu. O na whaapoto ina ai leo alisili. O whai pule i nuu. A toa ma tula whale le topu. Ua la tau mata ia tangata. Ua le mawhai ele afi o na mu i o la tino. Ua le ai fo iso la tau la ulu ua mu. Ele ili ua fo i o la tau o fuae. Ua le manuafi lava i lato. Le tala ya sakaraka me sako ma aptiniko. O tangata na fili fatasi ma le tua. O tangata na whalangolango i le tua. Ina ua lafu i le afi tala masani. Wa iatu le tupo ne pukanesa fai mai to atoru tangata na fusfusi e tutono le afi. Ai wa iatu o fewa i tangata e to fa. E fōringa mai o le alo o le tua. Aisea, na fili tama ye tonu, na fili fatasi ma le atua, na tutu fatasi ma le atua. Mafu anga le nā ele i, mumu i le afi. Awasa le tu la fo ina e le atua i lato. Bai ngai lua o le fe au fa malosi le nei tai au. Ia o tau fa malolosi, maloto te tele. Le ngā luenga o au li ni tai au. Ele ngata e whanangolango me uma i le atua. Aia o tau wha malolosi. Maloto te tele. Lua no whai ngā tupu e tōrusu ma lua whai upo e fitu. Ia o tau wha malolosi. Maloto te tele. Aua le fefefe. Aua foi tau te matatau ona o le tupu asuria. Ona o le vao tangata. O ma fo i e whaatasi mai ia. Awa e toa tele o ia te tātou. A e toa i titi o ia te ia. Pai mai le whamtalanga a le awhionga le tua na whamalosi e se kia le nuu o le tua. Ia o taulo te tele ma whamalosi. Awa le fefefe. Mai e toa tele atu au o le tua. Au o le tua e fisoa soani ma lana whanau. Whamarusia leo i tātou le tai au le nei, le ngā luenga o au. Au e soi fua i teimi whaingatā, ma teimi winga, tātou whalangolango i le tua, aia tātou whamalolosi ma loto te tele. Lai soi fua le tua i le langi.
Te uto no meno mtau pe tau matasi fa ipo ono. Ia o tau fa malolosi. Ma o tau loto te tele. Aua foi le matatau ia o lato luma. Aua o ioma lo tua. Lua te o fa atasi maia. Nga te le tu una oe. Nga te le lafo ia te oe. Fa malusinga mose le nu o le tua Israel. O ia fa malosi ai loto le nu o le tua. Ma ia fa malosi na ia loto te tele le nu o le tua. Aua foi le matatau ia te ilato uma. Aua o ioma lo tua. Lua te o fa atasi ma oe. Mana onga le nao le tai au le nei. Le ngā lue ngā wao. Au tātou iei teimi whaingatā ma teimi winga. Aua tātou te popole pe tātou te whiwhewe. Aua le matatau. Pau le mea tātou te whaia. Tātou te whau maina le whea muli muli le atua. Le ngā lue ngā le atua na tui nā tui aua ao mo tātou lima e whai. Ai sea. O loo soi fua le atua le langi. O ia na tātou te ofa atasi ma ia. E le tu una oe. E le lafua ina lava oe. Yosua se furu fai upe lua sumali lima. Ua fai atu fo Yosua ia te ilantou. Aua tau te whiwhewe. Aua foi tau te matatau. Ia te otou. Ia otou malolosi. Ma ia loto te tele. Aua e whapea lama o na whaia i oma. Ia ita mai lama ia te otou. Tau te tau ma i lato. Whamarsinga a Yosua rinu o le atua. Aua le whiwhewe. Whalangolango i le atua. Whalangolango i le atua mea uma e manuia i le taua. Ia o tau loto te tele. Aisea. Whai mai o le atua o roso i fua le langi. O ia na te fisoasoani i le taua. O ia na te tauina taua. E au whaatasi i le atua. Ma i tātou. E pewe suma le tolu whai upo i lima. Ia au noa a o toa mio ma le mata pepea. Ia ngata ia te o tau manao i o tau ia te o tau. Aua ua wheta laima iai o ia. O te le tu ua lava oe. O te le tu la fwa i lava ia te oe. Hoi mai le whaamarusinga le apostolo i tangata o e peru po le nuko le atua. Ia le au noa a o toa mio ma le mata pepea. Ia le ngata ia te o tau manao. Ia ngata ia te o tau manao i mea ia te o tau. Ua feta laima ia i ova. Aisea, whai mai le atua na te le tu ua o tau. Na te le tu la fwa i ia te o tau. E o tau wha manulosi ma loto te tele. A wao lo soifua le atua le langi. E tau ina tau o le whea au mani ngā rue ngā lea. Waenga e tolu o le whea au le tai au le nei. E manuia le taua pe a whanangorango i le atua. Le ngā rue ngā wao i le leisa pati. E manuia le taua pe a whai e whanangorango mea uma i le atua. Lua no fai ngā tupu e tolu sumare lua sifuru mare lua sumare tasi. O na tatano lea o Ezekia le tupu ma Isaia le profeta le atali i o amota ma la ala langa atu i le langi ona o le nei mea fai mai ona tatano lea o Ezekia le tupu ma le profeta o Isaia i le atua. Ai fai tau fai poerusu matasi fai mai ua whaafafonga mai le atua le langi na ia awina mai leo le angelu e whasioti le au taua Tanarivi le taua o le tatalo le taua o le tuatu i le atua e manuia le taua pe a whai e whanangolango mea uma i le atua le ngā rue ngā wao le tai au le nei mana o ngā le nao le tai au le nei se wha malusinga mo oe ma aisea e manuia le taua pe a whai e whanangolango ta ngata o le upumoni i le atua o whea lava ta wha o lo tātou tau o i taua ma tātou tau o i ngā rue ngā le atua
whalangolango mea uma i le atua. Teu teo no me lua suma le valu, whai upa suma le tau, e whai foi, whafonga tātu ngā luenga o, e whai foi oe e Yehova mauru, ai le whai maiu, e le au, e te le au pito, e te au pito a lunga lava, ai e te le laua lalo. Ai sea, o le tangata e whanangolango i le atua, tangata e usitai i le atua, i pora inga le atua whai mai, e whai o ia mauru e le whai ma, mai au pito a lunga e le au pito a lalo. Pe a whai, ka whonga, pe a whai e te whalongo i pora inga a Yehova lo tua. O te whai atua i a te o i aso nei, e te tausi ai ma e whaia. Amen. Tāua leo le tangata e whanangolango i le atua. Tāua o le tangata e whanangolango lona loto i le atua. Mausitai i le atua i le ngata i lea e tausia polo inga se furu o le atua au fia i marisapati o le atua. Mai whamtalanga e le whai mai e whai maulu. Te langa statu amen. Malaki e tolu whai upa suma le fitu. E whai foi la tau mau o loa ta ua. Ua wheta lai mai e Yehova o au. I le aso ua uto fia o te alofa foi a te la tau e pei o na alofa o le tangata i lo na tali. Ua ia au auna i a te ia. Whai mai whamtalanga al perfecto Malaki. Le wheta lai ngā le atua e whai foi o tau mau o loa ta ua. Aisea. Tangata e whalangolango i le atua, tangata e usitai i le atua, whai mai le atua, e whai foi o tau ma o loa tā ua. Ua wheta lai mai e o vau au. I le aso o tō fia, mai o te anlofa foi a te atou. Tā ua le tangata e whalangolango le taua i le atua. Aisea, e manuia mea uma pe a whalangolango i le atua. Leo e mia ili masu maltasi fai upo e lua sifuru. O oe o lau o tongi. O le au penga o le taua. O oe ua utui momo ina inu. O oe foi ua ufa o motia i malo. Fai mai whamtalanga lea fio ngā lea tua. O oe o lau o tongi. O le au penga o le taua. A fai e whalango lango le ngā lua ngā wao i le tua. E le ai se vaenga e to ilalo ile nga luenga le tua pe afa i wharangolango i le tua me uma. Oe o la ua tongi o le au penga o le taua. Oe ua utu i momo inainu. Oe foi ua u whau muti ai malo. Vaenga i whao le whi au mpo o le vaenga muri. E iai le taui ua saunia e le tua mo oe maa. O le ola e whawawau. E ei le tau i mo oe mau, le ngā rue ngā o au, o e ngā pātia ma tau ti ngā i le wheau ma ngā rue ngā le atua, whai mai o le ola e whawawau. Sau nia e le atua mo oe ma, Danielu e suma lua, whai upa e suma le tolu. A o oe, ia e alu se ia o i le unga, aua e te malolo, e te tū mai fo i le tofi, pe a o i le unga waso. Ma fuanga le nā, whai mai e le perfecta le tai aure, a o oe, ia aua e te maro lo aisea, whai mai e i le whaamnianga le atua, le langi ma le ola e whaavavau le tofi na au mai e le atua mo oe, i le tangata e le maro lo. Tangata e whaamalos, tangata e ono sai, ma whaatua i le atua, o ati ngā, o a whaingata o le whiau ma ngā luenga. E whaanangolango mea uma i le atua. Roma i lua whai upo e fitu. E tui nā tu foi le ola e whafonga tātou ngā ruenga wao le tai au. E tui nā tu foi le ola e whaamau i e tu mau i ngā ruenga le lei. Ua nātou sa i lia le vi inga, ma le mamalu, ma le lei uvale. E ei le tau i wa saunia e le atua mo oe maa. Le tangata ngā pātia, le tangata e oroloia,
le tangata e tu mau le fe au nga luenga le to fe mai utu ina atu le ola e fa va I e tu mau nga luenga le lei wala tu sa idia le viinga male maman male le vale mau muli o le fe au le nei taia le fa mal singa mo ta to le nei sapat ma te yo lusu mo lima fa yu pe to lusu mo fa o na fa ya tu le o le tupu I e o ilo na itu tau matau o mai ai o to wa fa manu ya ina e lo tama wa ia fai mo o to file malo o saunia mo o to o le ola e fa vau ai le fa vaina le larang pai mai ia le fa mtalanga le tuspa ia o e wo ile tu tau matau o Yesu fe mai o le au mai e le tua ona tangata o e fa longo ile tua e susta ile tua fai mo ila tu le taui le langi ma le ola e fa vau vai fai mo ila tu le tofi le malo saunia e le tua fai mai ai le fa vaina le langi ma le ola e fa vau saunia e le tua mo I tatou le ngaruenga wau I nei tai au momonga mana onga o le fe au le nei tai au le fe au fa malosi mo oi ma o fe lava ta fa o ngaruenga o e tau ai pe fai ngo fie pe fai ngata fa ngo lango me uma I le tua ai sea I tu atu o le oti I tu atu o fa fitauli tu atu o pupuanga o lo ia manuia o saunia e le tua le langi ma le ola e fa mau o lo tofi lea ma o lo tatu tofi lea o saunia e le tua mo I tatou o e ua ngapatia o e ua filfilia e le tua I le fe au mo lana ngā luenga ia I le anga le lei o le tua I le nei sapati tō matauina le soifua mo lo tātou ola a o tātou ia I taimi whaingatā o le nei soifua ia I le anga le lei o le atua I le nei sapati tā po ing whai a le atua tu e fia o le ngā ruenga wau ia I le anga le lei ma whaamrianga a le atua mo I tātou o le a tātou whai u le talo mātou whaftai tele le atua I le nei tai au o mai au no mātou whengai mana upu le atua e whaamarusia ai o lau nuu e whaamarusia ai o lau whanau a o mātou I taua o lau ngā ruenga e le whaingo fie o lau mātou tatalo le atua te e mawina le soifua ma le ola o lau whanau ta whae fia o le larolangi o lo tau inai tau o lau pumoni mai lava I lau wauna taitai ma le whaletua ma le whanau lau wauna te whailau tusi ma le whaletua ma le whanau lau wauna te woloa ma le whaletua ma le whanau taitai matāruenga e fie le larolangi aia lau ngā luenga o ao lo mātuatua iai lo wanga le lei mau whaamnianga I au tangata ta peneina masaunia I mātou awa le aso e toia fio whaalua mai ai mane le soifua mo lo mātou ola I le langi ma le ola e whaavavau ia iau whaamnianga I lau ngā luenga wau I le nei taia whaamangalo ni o mātou se ma whaale tonu I lau lava suafa ua ole matatalo atuai nei. Amen.